kɛ lun waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci yɛn diaal ner nɛ ci na gua̱n diaal kɔn a guiy yɛn a thi̱n kä liŋ yɛn a thi̱n a nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ala kuäär Division 20. General Mary Yaŋ Dɔw ba bä raar tämɛ kɛ jɛn ba yɛ bä kam update diaal kɔn a ci tuɔɔk ci nɛy diaal ti ŋuan a kɛn cikɛ diɛɛr kä cikɛ yuat kɛ tɛlponi. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ŋu ci cäŋ a walɛ mɛ cɛ kään thilɛ läri ta̱a̱ lipä. Ɛn tɛm bä bä raar kä te kɔn kɛ good news. Te kɔn kɛ good news a i̱ ɣöö biba. Kuɛ lar biba gua̱a̱th ti thi̱n a weri biba. Ŋän bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Luaŋä kɔ bia mi thi̱i̱dan bia cia kɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn. Min liɛbä kɛ jɛn gua̱a̱th a bär nan kɛɛliw liɛbä ni mi nan a ci tuɔɔk kä nɛ kɔn. Ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dee ni kɛ cikɛ ka̱c raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan ala ɣöö ca nɛ kɔn ca kä attack ɛ kɛn rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Padoi Payam. Kä Akobo West. Cikɛ jiɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ guiir ca kuakiɛn diaal ca kɛ yan ɛ kɛn wäkɛ wi̱i̱ kiɛɛr wäkɛ kä London. I̱ kɛn wäkɛ kä London la UK, la UK lɔkä. Dhɔriɛn ni la UK diɛn ni Akobo Green Town, la Greenland. Ruac la yɛn a liŋ la kɛn a la ni ciaŋ a la ɣöö ci ja̱ŋ tiw. A jɛn i̱ ba cop ni mun lual a la ɣöö ba wä ni gua̱a̱th ɛn ni kä Akobo la biɛl kɛy. Ci gua̱ ka̱c raar ci kumɛ cɛ mäc kɛ ciɛ kɛ kuakä diaal cɛ kɛ guiir kɛ gua̱a̱th ɛn naan a la ɣöö jɛn cikɛ ka̱c raar. Cikɛ wä röm kɛ thɔɔr duŋ ti̱i̱t. Dhɔr mi cɔal kɛ Padoi. Mi ca lät kä kɛ jɛn pa̱nykiɛn ca bä pa̱r wee kɔ kɛn la rɔ wa, la rɔ̱diɛn a wa tuɔ̱ny tuaar. Naath tekɛ bi dee la ɣöö kɛn gui̱ckɛ kä ta̱a̱diɛn anan tekɛ kɛ, ɛ kɛn ci kɛn cieŋ, ala dhɔr col ci kɛn jɛ. Min cikɛ ka̱c raar la ɣöö cikɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Padoi, ɛ kɛn dee kɛ kulɛ jiɛɛn wi̱i̱ kä Padoi. Lɛr kɛ piny wäkɛ kä di̱i̱t ro̱l wec tuɔɔr. Ni rɛy ruɔ̱p anan, ni rɛy waŋ anan cɛ röm kɛ, cikɛ röm kɛ thɔɔr duŋ ti̱i̱t ala ɣöö cuɛ jɛn jɛ, jɛn mi kukɛ teni wän, ka̱n bi̱i̱ ba mec peth ɛ kɛn. La nyiec ni kɛn kɛ gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat dhuaar tin gak kɛ cieŋ ɛ kɛn kɛ lueekiɛn. Ala bi̱i̱ ba la thaayɛ ni gaat kɛ kɔɔrɛ kän kɛ mec röm kɛ bi̱i̱ ba. A walɛ ni mɛ ci ku röm kɛ dee mi ca ŋi̱eec. Cikɛ röm kɛ dee mi ca ŋi̱eec wuni ca ja̱ŋ juɔc kɛ juɔ̱ny jiääŋ tämɛ ti ruac thokdanɛ. Ca kɛ juɔc kɛ dup da̱a̱r rɛw. Cikɛ käny raar kɛ kui̱ mɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ kɛn wäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Padoi i̱ dee kɛ wä la wäkɛ niɛn kä di̱i̱t ro̱o̱r. Ci ti ri kac raar i̱ kɛn wäkɛ taŋ nyaŋ i̱ bikɛ ja̱l kɛ nhiam cieŋ dɔaar kɛ gua̱a̱th ɛ cä la̱r yɛ cäŋ ëëdan. A jɛn plan diɛn i̱ ca rial kä kɛn. La̱rä jɛ bi̱i̱ba, Division 20 bi̱i̱ba. Min ca kulɛ lät kä kɛ thɔr duŋ ti̱i̱t ala ɣöö kɛn ca bä pa̱r wee. Ma ti ruac thokdan ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Ka rɛy ruɔ̱m ni dɔɔr dhɔr mi cɔal kɛ niɛw niɛw. Bol bi rɔɔd. Bol bi rɔɔd bɛ raar bɛ liŋ ma gɔaa mɛ la̱rä ji̱ mɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl in jɛn i̱ gal i̱ a ɣa̱c ɣöö wen i̱ kä dɔk. Ma bo̱o̱th dhɔl jaak wur i̱ cikɛ jiɛn kä wa̱a̱t kɛn i̱ dee ni kɛ i̱ jɛn i̱ wɛ maath kɛ pi̱w ni wi̱i̱ yiëër. Ni kä Akobo la biɛl kɛ jɛn kɛn ga kɛn a kɛn i̱ ca wec, i̱ ca wec col jɛ kui̱c kɛn ɛ ɣöö wec nan a wec wuni. Ci thɔr duŋ tiɛɛt kɛ nyuɔ̱ɔ̱m mi lual mi tiɛth mi cär ni kɛ mi cä dee mɛ ilat. Ciɛ nyäär puɔt bä kɔ nyäär puɔt ɛ duŋ Bol Bärɔn ɛ duŋ ja̱a̱ni. Cikɛ nyieny kɛ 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 ko̱r mi jiɛn tɛm ruac thokdan ɛ ciɛ maar in ja̱a̱ŋ kuec kɛ ni duɔ̱ɔ̱p in cuɔth kɛ kɛ. Ca di ba bɛ diɛn kɛɛl ca duɔth rɛy waŋ Padoi. Ala ɣöö ci Nyandɔc ɛ kuɔl puɔ̱nydɛ Nyambɔy. Nyandɔc puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yiër nan cɔalɛ wi̱i̱ yiër Padoi. Ci buɔy ɛ kuɔl puɔ̱nydɛ. Ja̱rɛ yiër ɛn tämɛ la ɣöö mɛ ruac thokdanɛ cɛ ria̱p rɛy yiër mi ŋäc yi duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t nan la jiɛc ni wi̱i̱ nyɔp. Duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t nan la jiɛc ni wi̱i̱ nyɔp. Ala rɛy liɛt mi nan la liɛt Padoi ɛn la jäl kɛ na ku la car in di̱i̱t la car ɛ wal. Bi yiër ɛmɛ di̱i̱t la yiër ɛmɛ ku la tekɛ rɛy diaal la yiër ɛmɛ di̱i̱t la min mi la röm kɛ gaat jɔak kɛ nyaak kɛ ji̱ kɛ mac nyɛ biɛl. Biɛ ku la wä dhɔŋ la wä dhɔŋ jɛ mi wi̱i̱ kɛ la wä wi̱i̱ kä di̱i̱t rɔ wec tuɔɔr biɛ dhɔŋ cueec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ di baba cuŋ thi̱n. A ciek amär. Ka wurä. Ka wurä la wä ca ti̱n juɔc ca kä juɔc ca kä juɔc ca kä juɔc. Lɛpdiɛn la dap bɛ bɛ leny ni pät cök kä diɛt ciɛ ma lɛpdiɛn la ninɛ ninɛ. La dap bɛ bɛ leny ni pät cök kä diɛt ni piny la wä lɛp jäŋä. Yiëë yɛ ni car nan la wä jɛn yiëë yɛ car ciɛ ma. Yiëë yɛ jɛ yiëë jɛ la wä liɛt dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ wal gak cɛ rɛ̈t piny kɛ lɛpdɛ cɛ bap cɛ bap kɛ lɛpdɛ ja̱ŋ. Ciɛ ma cɛ tämɛ cɛ wä lɔŋ ni kä wa̱a̱t. Ala wä jɛn ca gaat tëë kɔn tëë ca lueekiɛn cua̱th. Mi ci thɔr duŋ ti̱i̱t ku ben. Thɔr duŋ ti̱i̱t ɛ lar wur ɛ dan ɛ ca mëë ca yɔr nhial ɛ gaat bo̱o̱ cɔ̱ɔ̱r ni cäŋ i̱. Wur ɛ dan la wur cäŋ gua̱a̱r ɛmɛ dan kɔn ɛ ri cɔl a wecda. A wur cäŋ gua̱a̱r ɛmɛ ca luɛŋ ɛ wur jäŋ. Mëë jiö thɔr duŋ ti̱i̱t ɛ ma ji̱n nɛnɛ nyin ka̱a̱cni kɔ wur mi cuer. Ala thɔr duŋ ti̱i̱t mi puur i̱ bɛl kɛn rɛy kakädɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ ci ja̱ŋ ɛ lar ɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ raan. Cɛ wä nyuur i̱ luaadɛ puur ni bɛl kɛn ni rɛy kakädɛ ɛn gat dilä. Nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä kä kɔk. Murä ni wä lar ni yɛ gɔn tämɛ te ruac thokdan a ka juuyä. Ji̱ tɔŋ nyaŋ mi bä lar yɛ gɔaa wä bia raar kä gääk ni yɛn män diaal ni te gua̱a̱th mɔ na̱a̱k kɛ kɛ lany. Ka ji̱ yɛn tämɛ ca taŋ nyaŋ moc kɛ nɛ kɛ la wä jɛn bikɛ wä rɛt guɛy jɛ bikɛ wä pɛn ni ɛn däär di̱i̱t mɛ kä jɛ ba dup ja dɔr thɔŋ mi. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ca kɛ rɛt ɛn gua̱a̱ bär ɛmɔ kɛɛliw. Ciɛ jɛn ci tiri bɛ ben la ɣɔn liɛt dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr mi rɛy dhɔr ni cɔal i̱ yi̱i̱t di̱i̱t ɛ dhɔr nan cɔal kɛ dhɔr ni cɔal kɛ Walgak. Ala mun ɛmɛ nan ca luɛŋ kɛ dɔ̱ma̱a̱diɛn jiääk ɛ nɔŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Museveni. Ca yɛy kɛn kɛ lɛpdiɛn wec gua̱a̱n tämɛ lɛp jäŋ a kuɛl a lɔw dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱t la wa̱a̱ yɛ yɔ̱p pi̱w kä Mathur ca jɛ luäŋ kɛ la̱k. Ca rɛ nɛn mi lual mi jiääm kä nɛn kä biba. Ca rɛ nɛn mi lual mi jiääm kä nɛn kä biba. A jɛ ruany lar yɛn nɔmɔ yɛn Division 20 kä social media kɛ maari diaal ɣöö jiay rɔ̱dun. Jiɔni yɛ ɣöö jiay rɔ̱dun ci gua̱th cop kɛ gua̱th kä tëë diaal tëë kɔn la lar jɛ yɛ ɣöö yɛn tin kɔn a lat kɛ kɛn ɛ kɔn tɔ gua̱th ma ŋa̱c kɛ luɔt yɛn a kɛn. Jɛ report a ka̱m kɛ kɔn a täämɛ kɔn in diaal kɔn te kä social media ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö kumɛ mi jɛn i̱ wiɛr rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ. Köpɛ jɛn ɛ UK. Köpɛ ba copɛ wur jäŋä mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny. Gäräŋ Atɛny ɛ but yɛn kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä yɛn ɛ tin diaal kɔn kui̱ yɛn mi tuɔɔk kä mi cɔal kɛ AI. Lɛ yɛn a jiöc a yɔ̱ɔ̱c ci Gäräŋ Atɛny cɛ cop nyandɛ ci dhɔr cɛ cop ni kä Köpɛ. Ca jam ba wä latdɛ kɛn ni kä ni̱em ni ti kɔn ni kä Köpɛ. Gäräŋ Atɛny jɛn puɔ̱nydɛ läk ni la kä kɛ cäŋ däär. Cɛ la läk kä cɛ wä ci wä ni rɛy köl mi tëë thi̱n. Köpɛ mi nan copdɛ kɛ jɛ a lar jɛ ni gɔaa bä mi wä yɛn a wä liŋ a wä cikɛ cop kä Köpɛ mi nan a cikɛ cop thi̱n. Kä nɛ Bol Brown. Kuɛ ŋa̱c gɔaa wä canɛ thil wec nuäärä mi cɔal kɛ nuäär mi te tekä. So lar ni yɛ lär ɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca kä wä riaw kä dɔɔr ni tämɛ rɛy thokdan ɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔn te kä wa̱a̱t guɛy jɛ bikɛ jiɛn ɛ wäri. An cɛ duth thi̱n ɛ cɛ duth thi̱n. Jɛ ruac in lar yɛn ɛmɔ. Cɛ duth thi̱n. Cikɛ riaw wala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ lal ga̱a̱c ɛ gɔl gɔaa lal go̱o̱ŋ kɛn diaal gɛ̈r ca rɔ lal ga̱a̱c rɛy bil geeni kɛn diaal gɛ̈r tämɛl gɛ̈r. Thilɛ yunipɔl guɔ̱mɛ ba luɔl guɔ̱mɛ kɛl gɛ̈r. Cuŋä yɔ̱r kä ji̱ ramɔ kɛn diaal gɛ̈r cikɛ lal ga̱a̱c kɛn diaal gɛ̈r a kuɛ lal ga̱a̱c yɛl gɛ̈r thol guɔ̱k. Cikɛ lal ga̱a̱c kɛn diaal gɛ̈r kɛn diaal geeni diaal gɛ̈r kɔl gɔn ca kɔl guɔ̱ny wal go̱o̱p bikɛ wal go̱o̱p rɛy dhɔr gɔal kä a köl go̱o̱pɛ. Cikɛ bi col go̱o̱p kä a köl go̱o̱pɛ. Ca kɛ rial gɛw kɛn diaal gɛl tämɛl gɛl thilɛ ral gan mɛ ku jal gar ciɛ mar gari kɛ yunipɔl guɔm. Kɛn diaal gɛl ca kɛ lal ga̱a̱c kä kɛn yunipɔl guɔm ni kiɛn diaal gɛl kɛn jal ga̱a̱ŋ ci jal ga̱a̱ŋ lal ga̱a̱c. Ci thal ga̱a̱ŋ diɛn gɛn cɛ pɛl gɛn thil gin wal go̱o̱k kɛl gɛn bikɛ lal ga̱a̱c rɛy dhɔr gɔal. Jɛ ruac lar yɛn ɛmɛ yɛn ɛ diaal liŋ yɛn thok ɛmɛ kuɛ translate kuɛ lar nɛ kɔn. Ram mi liŋ yɛn thok ɛmɔ. Thok kɛ wa̱a̱ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Bä ruac yɛn ni kɛ thok kɛ wa̱a̱ ni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lal ga̱a̱c ci jal ga̱a̱ŋ lal ga̱a̱c cɛ ku tol go̱o̱k lul guur wal guɔy. Kuɛ lil giŋ rual guɔy ɛmɔl gɔɔ. Thok kɛ wa̱a̱ ni dak kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci jal ga̱a̱ŋ lual cikɛ lal ga̱a̱c cikɛ bi col go̱o̱p kä jur go̱o̱p kɛn diaal gɛl bi cikɛ lal ga̱a̱c. Min dɔ̱ŋ a bä nyɔk kɛ lar yɛ mi la gun ni mi gɔaa mi la̱rä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ youth ar mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Lɛpdɛ la rɔɔkɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area cɛ jɔw ɛ puc ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy bath ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɛ nal gäk ɛ jiɛl giɛ kɛn bor gol kɛn diaal gɛl mani del gɛy ni kɛl gɛl ca kɛ thul gök ɛ del gɛy ni ti kɔl gɔn in bel gɛy. Del gɛy in bor gol in bel gɛy rɛy dhɔr gɔl mi cɔal i̱ kä ku jepɛ. Rɛy mɔr leni a cikɛ jepɛ ni kɛ mɔr leni. Wec in bumbum in cɛr kɛ wec in ca del gaat lɔkä. Ko̱ŋ gaat diaal kɔn la nak kɛn a kɛn gaat lɔ la ti la kual kɛ kɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr ba kulɛ naŋ. Ŋäc yɛn ɛ wee ja̱a̱ŋ buɔɔr la kual kɛ gaat kɔn kɛn la kɔn wee gaat inaŋ kɛ ɛ ji̱ ɛ jepɛ ni cikɛ kɛn mɔr leni. Ca pay bɛ pay na wä dee ko̱r ɛmɛ wee kɛn ɛ kual gaat kɔn kual kɛ kɛn kɛ buɔɔr. Buɔɔr la kual kɛ gaat kɔn kɛn ba kulɛ nööŋ jepɛ ni kɛn ba wä kɛ wä kɛ kɛn. Ɛ jɛn cap yɛn ca kulɛ lat ɛ kɛn kä gaat wee diaal kɔn la yɛn kɛn ɛ la bä bi luny jaw bä bi nyiee kɔn kɔn lɔw. Gul ka gaat kɔn. Ala ɣöö kɛn mɔr leni cikɛ nɛy ti jiɛ ci wä gulɛ wa̱a̱ nɛy ti la kuël a wa̱a̱ ni jiɛn cuali buɔr buɔr ci dunia pɛn cɛ thaak diɛn pɛn thi̱n wec gua̱a̱. So jɛn a lar yɛn ɛmɛ ɣöö bi̱i̱ ba cɛ rɔɔdɛ wäl kä jɛn ci thɔr duŋ ti ben thɔr in tɔt. Thɔr in tɔt. Ala dee jɛn ɛ gat mi ci a cɛ lɛ ruac thi̱n a cɛ lat ruac mi ciɛ kɛ ɣöö ni. So min ba lar yɛ jɛn ɛ la kamɛ yɛn ɛmɔ ɣöö jɛn ci ko̱r ci nyieny kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ko̱r cɛ nyieny ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö ko̱r thɔɔl luaak ëë ca lat dee ŋundɛ nyi yiëël jɛn cɛ pɛn thi̱n. Ɛn gua̱a̱th nan nyieny na thi̱n watdɛ jɛn thɔɔl luaak. Ko̱r thɔɔl luaak ëë cɛ lat dee ɣöö ba mac ra ba mac ba mec ba kɛ kuany gölä. A jɛn ci tuɔɔŋ walɛ gaat Jinub Sudan tin kɔn ca nöŋ a wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan a kɛn mec kiɛn. Ca lat ni jɛ duum mac la ɣöö mac ti mɛ ca ku päl jɛ la gääk duëël. Bi ba cɛ ruac mac cɛ päl jɛ ko̱o̱m mec tin kɔn tin diaal kɔn ca nöŋ kɛn diaal mäni dee mec ni thil mi lat kɛn yɛn. Thil la kɔn riɛk dɛɛni kä thil la kɔn riɛk la riɛk mecni. Cikɛ kap kɛ mec man ca kä disarm ma gaat ma nyiet. Tämɛ ruac thokdan mani ji̱ ram kɔn Division 20 te kɔn kɛ dibab nan dhiec ca kam kɔn ɛ biba, we are biba. Kuɛ lar biba division 20 biba ca kɔn moc kɛ diba wä dan dhiec ti kɔn ca ti ca wä käp rɛy waŋ cikɛ riaw. Ci jal gaŋ lal ga̱a̱y. Ci thal ga̱a̱y diɛl giɛn cɛ pɛl giɛn thil gi̱n ci jal gaŋ lal ga̱a̱y. Jal gaŋ cikɛ lal ga̱a̱y. Kul gumɛ mi jiɛl giɛk ɛ dal ga̱a̱n ci bɛl giɛn kä jul gumɛ wɛl gɔ bɛ nuɛl guɔ̱ri diɛl giɛl kɔl gɔn te rɛy lɔl gɔɔ kä bɛ gɛ bɛ thul gup. Kul guɔth i̱ cal gaak lɔl gɔɔ cɛ kul wɛl gɔɔ nil gi̱. Thilɛ gɔl gua̱a̱mɛ cɛ wä thil cikɛ lal ga̱a̱y kɛn dial giɛl ca uniform buɔ̱m ni kɛn dial giɛl cikɛ thil giɛl mi bi jal ga̱a̱k kɛ kɛl gɛ cikɛ lal ga̱a̱y. So thilɛ dee mi jiɛc mi bi loc jɔw. A jɛn kualɛ lɛ namɛ la wä nyan ŋɔni kɛ yɛ tip yam. Jinubä Sudan i̱ kɛn i̱ gal i̱ tekɛ kɛ dee mi tekä Rwanda mäni i̱ dee Rwanda ba nööŋ kä bɛ bä riaw. I̱ kɛn i̱ tekɛ kɛ dee in ja̱a̱ŋ mi tekä Rwanda kɔn i̱ bakɛ kulɛ yuni gaat dɛl i̱ ni̱i̱l. Ba kɛ nööŋ kä gaat dɛl i̱ ni̱i̱l i̱ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ bakɛ bɛ timɛ kɛn. Kɛnɛ gaat bulitin kɔn kula gaat nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛn i̱ bakɛ bɛ timɛ kɛn ciɛ mi ca lat ɛ kɛn kɛ lɛpdiɛn in ɣöö kɔn i̱ bakɛ kɛ nä. Ɛ kuɛ tɛm ni i̱ kɛn i̱ kɛ run an dhiec ti bɛ thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ wut raan kä alɛ ni̱i̱l mɛ bi ruac. Kä kumɛ Jinubä Sudan i̱ mi ci nɛ i̱ sɛt kɔn ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö ci wur jäŋ a jɛ ku nyuɔ̱th na ɣöö Jinubä Sudan. Lor ni jɛ pi̱ti wä bɛ gaat kɛ bɛ kä thuk kä kuoth ɛn ku gaat ɛn lɛ ni̱i̱l a ca ci wäni. Mi cieŋ ci ti riac ya̱a̱ ciɛ mi nɛɛn a di̱t ci yɛn ɛn a cual wä lony. I'm sorry Kuoth Nhial. Ca la lar ɛ ji̱n ciaŋ wä cuŋ lɛp ɛn a wi̱i̱ ɣöö mi jiääk. Division 20 biba. Wurɛ nani cia lɔ wulony nani cia jakä o jɛn wulony ca bɛ pany awä today ca jiɛ wa gar jäŋä. Mal gan ca lol gomɛ jal gaŋ wa jɛn mɛ dal gan ca yɛ dal gan rɛy dal gan mi kä cu lul gu. No. Ca mal gan lol gomɛ jal gaŋ lɔl gɔc dɛ mi dal gan a lɔl gɔc jal gaŋ ni. A jal gɛn a kui̱ yɛn a nɛl gɛn a wol gɔc cɛ cuɔl goŋ than mɛ mɛl gɛ ɛ mi dil gi̱i̱t la wol gɔc cɛ dee cal gaŋ kiɛ kɛ gal gaŋ. Tëëkɛ juɔl guɔ̱r mɛ bär gär. So jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lar nɔ kɔn nhial ta̱a̱ lua̱a̱y. Gua̱n ɛ diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Jiɔn ɛ biba biba. Ca rɔ yɛn ɔ thiam kän tämɛ te ruac thokdan ɛn dhɔr mi cal kɛ wa̱a̱t in kual ɛ gui yɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn i̱ jɛn mɛth dhɛndiɛn. A cɛ lɛ namɛ nɔmɔ. Ɣän nyɛ dilä ciɛ mɛ bä la lat ni jɛ. So jɛn ɛnan ɛ lar yɛ ɣöö jɛn ɛ kɛn ɛ wäk ɛ kä köpɛ cikɛ jiɛn ɛ wäk ɛ kä köpɛ ya rɔ thiam. Kɛn diaal an tämɛ nyär puɔt. Ciɛ nyär puɔt, nyär puɔt ɛ duun ja̱a̱n ciɛ ma sorry. Lɛp dɛn ɛmɛ la wee nyin ja̱a̱n ni nyɔ nɔŋɔ. Ja̱a̱n yɔal bol bi rɔɔnɔ. Bɛ wee ma nyin kɛ mɛ la kua̱ny nyin kɛ käŋɔ. Ya. So jɛn an a lar yɛ mi ciek kɛn ɛmɛ yɛn ciɛ ma ri diaal kɔn ɛ yɛn ɛ iliŋ ɛ jɛn an a pen wä ba bɛ raar. Mi gɔaa dɔ̱diɛn an a ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben ɛ wee jɛn kɛn ɛ itin kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ mɔr ɛ leni. Cikɛ jiɛn cikɛ wä rɛy dhɔaar nɛn dɔ kɔn ɛ cɔal kɛ Bor. Ca mɔr ca Bor ca kɛ wä ner ɛ kɛn. Ca kɛ wä lɛt kä malɛ. Ca män jɔɔk ni ti kɔn ca cɔwkiɛn bä närɛ ilɔkä ca kä ruɔt tuɔɔk däp gaat mɔr leni lar ɛ yuth mɔr leni lar kä tɛ̈th lɔc ɛlɔ̱ŋ. Greater Pibor ca mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Greater Pibor ca mi gɔaa ca lat ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ min ca lat. Ma la liŋ yɛn ɛmɔ ji̱ thieekä ca wä cu rɔ mi nɛn cieŋ ciɛ gaak ca wä rɔ mathin nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor kɛn ɛ lɔw. Kɛ Pangak tekɛ nɛ. Kɛn i̱ ti la nhɔk kɛn wä nyi̱i̱ŋɛ kä rɔɔdiɛn mi tëë mi nööŋ raan kä kɛn thor dhor da̱a̱n diɔ̱k ti̱ti̱. A yɛn cieŋ ci wä niɛn dee jäŋ a bä rɛy dhɔaar nan bä. Dee gaat Bor cär ben kɛ jɔk den ja̱ŋ a ben ɛn i̱ waŋdɛ. Cɛ ji̱ Greater Pibor cɛ kɛ den a. Cɛ yɛ salute yɛn youth tin kɔn ɛ ci jiɛn a Greater Pibor administrative area ca nɛy ti jɛ naŋ 54. Ca kɛ bɛl dupä kɛn. Nɛy ti jɛ naŋ 54 ti la dee ni kiɛn. Ci duɔ̱niɛn kuɔth thi̱n ciɛ ma mi̱eth ga̱a̱ny ti gua̱a̱ bi wä thi̱n ɔ. Ma ya̱rä ku tuɔ̱m Jinub Sudan ɔ wi̱i̱ nɛy ti wäth diaal. Mi̱eth ga̱a̱ny ci thaak diɛn jɛ pɛn thi̱n i̱ rɛl a thaak a luaam aŋuɛl. So jɛ ruac ɛ lar yɛn nɔmɔ wee jɛn ko̱r nan ci nyieny mi nan cɛ tekɛ thaak ni da̱a̱n diɔ̱k ko̱r cɛ mi̱i̱n ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mi̱i̱n ɛlɔ̱ŋ cɛ ro̱ŋ kɛ thɔɔk duŋ ti̱i̱t ala ɣöö jɛn ɛn bi̱i̱ ba ca ku piöth ɛ walɛ kɛn ca bi nyɔk ala kɛ cua cuŋ ala ɣöö kiɛ kɛ mac kä piny ɛ kɛn lar kɛn ɛ i̱ thilɛ mi yal ɣac ɣöö bi ma bo̱r yo̱o̱ ruac ɣac. Ciɛ mar wur jäŋ ɛmɛ na ciɛ ma muɔth yɛ lɔc tɛth ji̱ wur nan ɛ ci lar wur jäŋ ɛ ja̱ŋ ɛ yɔal ɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ja̱ŋ ɛ nan ɛ ba ku bɛ ruac ni muun gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛ nan ruac yɛ lar yɛ bi na wä ni dɔk dɔk kɛ ŋa̱a̱ni dɔk kɛ nuääri. Dɔk kɛ nuääri. Dɔk ti kɔn ca ɣac ɣöö dap rɛydiɛn. Ca jɛ dap rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ mun dɔk ɛnan ca jɛ dap thi̱n ɣac ɣöö ɛ party. Ca dee lar ɛ bi ɣac ɣöö bɛ wä kä dɔk kuɛl wä kä dɔk kɛ ɣöödi kä dɔk kɛ nuääri. Ciɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kuoth wei. Kuoth wei. Kuoth wei ciɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur ciɛ ma ca dhɔl a ca dhɔl ɛnan ca a ca laŋ ken bɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi yal i̱ bol ma kuëë. Laŋ ken ɛnan thilɛ mi la ja cop. Laŋ ken ɛnan thilɛ mi la ja cop. Cu gaan nyi rɔl cua dhɔr mi cual kɛ laŋ ken cua bɛ ŋa̱r ciɛ ma kuoth kä mi nɛy ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi yal kɛ bol ma kuëë ciɛ ma. Ciɛ ma gat jiöwni la lar kɛ mar ma mual diaal. Gaat jiöni. Wurɛ nan ci ji̱ jɛ ku tekɛ ta̱a̱ nan jɛn cɛ ku tuec kɛ cien. Ma bo̱th dhɔl cɛ tuec kɛ cien. Bɛ nɛy ba da̱a̱k kɔn nuääri ti li̱w kɛɛl dɔk dɔk kɛ nuääri. Ma mual jial lɔc tɛth ji̱ lɔ̱ŋ man nyaat bo̱r jiö man dee mɛ bo̱r. Ma ram mi gɔaa. Lɔc tɛth ji̱ lɔ̱ŋ ciek cɛ waŋ dɔɔk kä nyɛ cɛ waŋ dɔɔk ŋa̱c jɔc jɛ wɛ i̱ dap thok duel ma ko̱k ko̱k. Ka lat in i̱ riet ti thuɔ̱ɔ̱m a din bä kuoth i̱ poth ma mual dial nɛn nɛ yi̱ kɔn gaat nuäär dial. Gɔaa wä ciɛ luɔcɛ jɛn ɛ wur jäŋ a puc ciɛ wur lɔɔkä a ciɛ wur lɔɔkä ciɛ ma cɛ rɛm ɛ dan ɛ kɔn riet. Mɛ naŋ dee ni lur a cuɛ wee i̱ ji̱ känyɛ tɔ̱ cikɛ nɛ kɔ. A cuɛ dee li̱w nɛ kɔn lɔk tin thuɔ̱ɔ̱ ciɛ ma yɔ nɛ dee li̱w kɔn gaat bo̱r cä. Cɛ cɛ ri jɛ. A jɛn ɛ ca nyɔk kɛ mi lar kɛ walɛ i̱ thilɛ ɣa̱c ɣɔm go̱r nɛ rɛy lɔɔk kun nɛ lɛ go̱r kä ŋu mi naŋ ja̱a̱ŋ rɛy lɔɔkä. Ɛŋu mi naŋ kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy lɔɔkä. Tɛɛkɛ ja̱a̱ŋ ni tɛn dhɔr nan mɔr leni ca mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn mɔr leni. I salute them. Ca mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ca män jɔɔk ni ya cɔw kiɛn ni rɛy lɔɔkä ya wä tuɔɔk diɛp kɛ däp gaat ca mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lɔw ci kɔn te nɛy kɛ mɔr leni cia mi gɔaa lat. Kɛ ɣöö lɔw tekɛ tiɛɛl mi nɛn yɛn kɛ. Ca ciek rat diɛn ca ya nhakɛ kɛn bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ. Ciek rat dɔ̱diɛn ɛnɛnɛ mi ci ma ŋa̱t kä ciek kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɔ nɔ. Ci luaatdɛ mi tɔ̱ ciek ja̱a̱ŋ kɛ la guic jɛ wä wɛ riɛmdɛ wä ka̱m ŋa̱t kä. Dee la wä te ni kuɛ̈dɛ mi dee wä naŋ a ja̱a̱ŋ. Thilɛ jɛ. Ci kɛn a nhɔk a wä ci mɔr liɛni jɛ la wi̱i̱diɛn a wä kɛn ba män jɔɔk ni tɔ kɔn a dap gaat ɛ kɛn cɛ gɔaa lɔ. Mɔr liɛni cia mi gɔaa lat. Keep going. Wiaa kɛ wä nhiam. A jɛn ci rɔɔdɛ lat ɛn amɔ. An täm di ruac thokdan ɛ kɛn ba kuɛn i̱ kɛ rɛw diɔ̱k kɛn tin kɛn wä kä biɛl kɛy. Kɛn wä kä biɛl kɛy. I̱ kɛn wä kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat kä Walgak i̱ ka̱n lo̱k kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat dhɔr mi cɔal kɛ Pathai i̱ ka̱n lo̱k kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Kä headquarter da la munda mi gɔaa duel wal in ci nɛy rɔm. Duel wal a min thuɔ̱ɔ̱. Dhɔr a min ci nɛy rɔm dhɔr in ci gaa lɔɔkä pi̱i̱th. Dhɔr in thilɛ kɔ kum mi go̱o̱r nɛy thi̱n. Ɛ kɛn ni min ca lat thi̱n in nhɔk nɛy yɛ. Ɛ kɛn ni min ca lat thi̱n in nhɔk nɛy yɛ. Kɛn diaal in ja̱a̱ŋ kiɛn ni an mi cal kɛ dak kueth cuŋ mi kɛ thilɛ pa̱th ni cɛ tekɛ nɛn ci riɔpdɛ ci tetdɛ ci ciökdɛ bär ni yɛn ci ciökdɛ kɛ ciök bar kɛ dhal mi go̱r riɔpdɛ bär raar kɛ riɔp bar kɛ dhal kɛ riɔp leni. Ni an jɛ cuŋ kɛ warä ti jiɛ. Bia kulɛ wun yɛn gat kör gat luaak. Ka yɛn ka i̱ cia run kap caap ti kɔn. Mun ɛnan a lar yɛn i̱ gɔaa cia tok bi dɔl ɛn in da̱rɛ wut ti. Cia tök bi dɔl. Lɔw ti kɔn mi ji̱n i̱ guiy i̱ jɛ ci kä juɔc kulɛ ŋuan i̱ ɣöö ki̱ni kä juɔc. A ba lar ɛ kɛn in dee lɔw thɛr inda. Nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r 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 la yɛn a wi̱i̱ dee thɛr inda. Cia bi cä ci bi thuɔ̱ɔ̱n yɛn kɔn. Banɛ rɔ mɔny amäth. Ɛ jɛn i̱ bɛ kɛ liɛr ɛ wur inan i̱ bɛ kɛ liɛr ɛ jɛn i̱ bɛ liɛr ɛ bɛ liɛr i̱ ciw ɛ ji̱n i̱ bikɛ liɛr ɛ bi liɛr ɛ bi liɛr i̱ ciw. Bikɛ liɛr ay ɣööda bi liɛr dhok ay ɣööda bɛ liɛr dhok bɛ liɛr ɛ bɛ liɛr ciw. Ay ɣööda bi liɛr dhok bi liɛr ɛ bi liɛr ciw ay ɣöö bi ba bɛ liɛr dhok. Banɛ tini thi̱n mi tɔ kɔn kɛ run banɛ tini ciöŋä. Ci nɛ dee matharanda kɛ wur jäŋä. Ram mi jiäŋ mi ca dɔny nhiam ka̱a̱ndɛ man palɛ. Dee itɛ rɛy lɔɔkä mɔ la ɣöö jɛn thilɛ mi luny jɔw thi̱n. Kuɛ la ɣöö cɛ kulɛ ba jɔɔc in tämɛ ɣöö ca lic ni gaat Alɛ Nil duŋdɛ ɣöö Alɛ Nil yɛn män Alɛ Nil diaal. A kuɛ tɛm ni dhɔr mi cɔal kɛ a kuɛ tɛm ni kä Shuluk community. A bän ni kuiɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ni kɛɛliw. Tuɔɔnɛ jɛ ɣöö jɛn banɛ dap tuɔɔnɛ jɛ dap kɛ ɣöö ti diaal kɔn cikɛ li̱w dap ni kɛ. Ram mi tëë cɔw mi ci wä gua̱a̱m ɔ tuɔɔk wi̱i̱ kä gui̱n rɔɔdu wun a wur. Gui̱n rɔɔdu wun a wur kɔn gua̱a̱n an cikɛ wä thi̱n cikɛ bi luny jɔw. Bä ruac yɛ wi̱c ŋɔ kä ŋän nya wuni ŋän nya mal wuni pa̱ny ay ɣöö biba. Bä li̱w ala ay ɣöö riɛmdä kɛ li̱w mäni mi̱em kä kɛ ay ɣöö. Cä dee mɛc thɛrändä. Ŋän cä dee mɛc thɛrändä. Kɛ ŋän ta̱a̱ kɛ cɔw ŋän ɛ ŋän ciek wuni. Okay. Kä ŋän ciek mi ca ŋän nya mi ca dap kɛ gaan manä kɛɛl. Kä ŋän nya mi tekɛ gua̱ni. Mi la yɛn kanɛ la kɛ ruac na rɛy lɔkä ruac ni ti ci li̱w. Bo̱o̱r i̱ ca̱r bo̱o̱r lɔkä wec gua̱a̱r pa̱ny. Wec da kɔn gaat di na ikɛ kä wec nan ci baŋ a rɛt. Duundɛ ɣöö kɛ riet ca lat ɛŋu dɛŋ kä gua̱a̱th diaal kɔn ca lat ca cop yɛn ga̱ŋ diaal kɔn la ruac ɛ ɣaak ɣaak. Gua̱a̱th kɔn ca lat ca cop ca lat kä history ŋu nɛŋ wa ba cop ɛ kɛn ko̱r ci ku nyieny walɛ mɛ ko̱r thɔɔl lɔa. Nyieny kɛ thɔɔl lɔa walɛ cɛ ku nyieny kɛ ko̱r in jiääk. Kä mäc cɛ lat dee ba kuany piny ba kɛ mäc gan ja̱a̱ni puc kä mäc walɛ. Te ruac thokdanɛ ka̱n kɛ luäŋ kɛ ka̱mani te ruac thokdanɛ ka̱n kɛ ni thok kɛ kuël. Min cɛ rɔ ku leny ni kɛ ciök kɛn puɔ̱nydɛ ja̱ŋ cä la cä kac ni kac la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t ɛ ɣöö kɛn cikɛ report mi thuɔ̱k käm raar. Mi kula ɣöö ben ni kɛn ala ɣöö jɛn ba mi ca thok dee ɣöö kä mi yɔal a bol bi rɔɔn kula ka̱m ŋa̱t rɔ ben nyin kula ben lueny. Sorry. A dämaar mi di̱i̱t. Cäŋ ni mi ca lɔcdɛ naŋ a ja̱ŋ ciɛ ma tɛɛr yɛm nuɔ̱ɔ̱ri, sorry. A my big brother, sorry. Gɔaa dee la̱r yɛn mi jiɛ. Ciɛ jɛn. Ka̱n mäc ka̱n kɛn thuk kɛ kueny ɛ tɛ jɛn history mɛ ca lat ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛmɔ ni ni ɛma jɛ mɛ wa bɛ dɔp. Jɛn history mɛ ca lat ka lɔ kä ŋäc kɛ luɔt ɛ kɛn. Dhɔr yɛn ɛn a rɛɛd ɛ pi̱w puc. Gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ cɛ pi̱w thi̱n ɛ walɛ jɛn gua̱th ca lat wa bɛ pi̱w thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ca kɛ wä nyuɔ̱th mi di̱i̱t thi̱n, aleluya. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yiëë gɔaa ɣöö jɛn ɛ nan ɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ jaa ci rɔɔdɛ käm ni kä gaat Greater Pibor. Jaa ci rɔɔdɛ käm ni thɔŋ mi cɛ rɔ käp ɛ duɛk. Tɛ̈t tin cikɛ tɛ̈t Shilluk community. Shilluk community. Gaŋ dɔr ki̱i̱r jɔɔdun cuarɛ dual. Gaŋ dɔr ki̱i̱r jaa jɔɔdun cuarɛ dual. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛ yɛn gaan manikɔ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛ yɛn gaan manikɔ ma kalɛ dhɔrun. Ma kalɛ dhɔrun kɛ gaat ki̱i̱r. Shilluk community ŋäcnɛ yɛ ɣöö ma kalɛ dhɔrun cuarɛ dual gaŋ dɔr ki̱i̱r jɔɔdun. Ɛ yɛmɛ nyɔt bɛ kɛn ŋɔw Apadaŋ. Apadaŋ kɛnɛ lual ɛ yakdɛ kɛɛl kɛ ŋutdɛ, ɛ yɛmɛ nyɔt bɛ kɛn. Ɛmɛ ya mɛy röm bɛ ko̱run bia kɛ nɛn ba yɛ lor. Cia bi te däär baŋ Shilluk ba yɛ lor. Ba yɛ lor. Ba yɛ lor ɛ Nuɔr Bil. Nuɔr Bil ba yɛ lor. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɣɔam kɛ ni yɛ kɛ jɛn wur lɛw lɛw na la ja̱ŋ cɛ bɛ jɔɔy ɣöö man ca lom ɛ ja̱ŋ ca kulɛ dap ɛ ja̱ŋ ɛ jɛn te jɛ lɔc. Ciɛ lɔcdɛ ri ciɛ lɔc Shilluk. Ɛ jɛn kualɛ nöm ni pa̱a̱r rɔm. Mëë jiök ɛ pa̱a̱r rɔm ɛ ɣöö ji̱n ɛ lɔc ko̱ pa̱a̱r rɔm ɛ nan ŋa̱c jɛ ɛ wur lɔcdɛ ɛ wut tɛ̈t. Te lɔcdɛ tɛ̈t. Te lɔcdɛ kɛ Shilluk community wur nan wur cɔal i̱ pa̱a̱r rɔm. Ni ɛmɛ nɛn yɛn ɛ la wä wɛn a wɛ kɛ näk kä Pangak. Pua̱a̱th kɛ ni jɛ tëët kɛ ɣöö jiɛn go̱r kɛ ba kulɛ däk kɛ Nuääri. Bi nɛ yɛ forgive. Shilluk community bi nɛ yɛ forgive. Bi nɛ yɛ forgive kɔ yɛn kɛ yɛn thok duël, yɛn thok duël mi tɔt kä kɛ yɛn jiɛn ran kɔ, kä kɛ yɛn nɛ kɔ. Bi nɛ yɛ forgive ba yɛ luäk gaŋ dɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔr ki̱i̱r jɔɔdun bɛ yɛ luäk. Apadaŋ ti kɔn bia kä ŋuar däär a wa ba lueekiɛn wä tɔŋ. A wa ba lueekiɛn wä tɔŋ. History cɛ pɛn go̱thdɛ. A wa gua̱a̱r nan bi ki̱i̱r wä tɔŋ. Mëë ca wee wan kɛ jɛ pan thok duëël man nyɛ guɛɛr. Ɛn kueer ɛ liŋ yɛn ɛ pan kueer lat jɔ̱ɔ̱r ɛ nyieeny ko̱r thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Guit County. A jɛn thok duëël ɛ dapkɛ, a jɛn pan nɔmɛ dapkɛ nyɛ guɛɛr thi̱n. Nyɛ guɛɛr ɛ ku la cië lat jɔ̱ɔ̱r ɛ ku lat jɔ̱ɔ̱r ɛ lɛ nööŋ ɛ la ɣöö kueer ku na lɛ nööŋ dɔ̱ɔ̱r. Nyɛ guiay jɛn thok duëël yɛn ɛmɛ pan nɛn yɛn ɛ ti ri̱k kɛ ŋuɔ̱t. Mɛn ba la̱r yɛ gɔaa. Ko̱r mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ jɛn ɛ ko̱r kɔn nhial. Jɛn ɛ ca bi join ɛ kɔn. Ŋän ɛ jɛn update ɛ ba ka̱m kɔn ɛnɔmɔ ɛn ɣöö mɛy tëë ca lat ɛ ɣöö jɛn thɔ̱ɔ̱l lɔa. Yɛn ɛ ŋäc yɛn history thɔ̱ɔ̱l lɔa. Ŋän ɛmɛ la liɛŋä kɛn ti ri̱k. La liɛŋä kɛ. Yi wa ɛn thɔ̱ɔ̱l lɔa mɔ kɛn ɛ jɔk lɔa gua̱a̱r guɛy kɛn rɔɔdiɛn ɛnɛ. La nɛ ret kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ba wen ɛnɛ inɛ mɛ i̱ jɛn thɔ̱ɔ̱l lɔak i̱ wa ba ja̱ŋ bɛ joc thi̱n. Ciɛ ma jɛn gua̱a̱th ca ja̱ŋ joc thi̱n walɛ. An ko̱r ɛmɔ wa cɛ ca wee bɛ miɛc kɛ miɛc mi di̱t kä wa cɛ miɛc ɛ piny ɛ ko̱r. Ko̱r cɛ röm ni mi nanä kɛ thaak diɔ̱k mi nɛn yɛn kɛ thaak diɔ̱k kä Africa. Ta̱a̱ bupä la ɣöö liepä la guɛy ni telephone. Pay kä bɛ joc ni ɛ wäärä kä jɛn ca joc dup da̱a̱ rɛw. Mi gɔaa te thi̱n ɛ ɣöö lɛp jäŋä, lɛp jäŋä kuɛ la lɔw tɛn ciɛ mi lual. A lɛp jäŋä mi lɔw. Min cɛ ku ɣöö raar ɛ lɛpdɛ la ɣöö ca ku joc ni dhɔr ama la yor ni jɛ piny bɛ rɔ leny ni kä raar ca kam raar ma kakini. Ja̱ŋ la kämɛ kä raar ma ni kakini. Kämɛ kä raar ma ni kaki. Bɛ wuur kɛ puɔ̱nynɛ mi raar ni ca dam jɛ. A gua̱n. Mäc ka̱n kɛn luɔ̱ŋ kuëny Manasa. Jɛ ruac jɛ report ca lar tämɛ wä ŋa̱a̱k kɛn wäär. Mäni run wɛ baak kä kɛn nɛy ti ci ku röm kɛ walɛ jɛn bi̱i̱bä. Ɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱ny in bi̱i̱bä mi ca ŋi̱eec ci ma ɣɔɔ i̱ dee in bo̱r. Ciɛ dee in bo̱r. Ciɛ dee in bo̱r cɛ ku röm kɛ bi̱i̱bä ci ku röm ɛ walɛ. Ma ku ruac ti thokdan ɛ walɛ in ko̱r ca tɛr ɛ walɛ mɛ. Ca ŋä dee ja ga̱k ɛ wi̱i̱dɛ nä. Ja ga̱k ɛ wi̱i̱dɛ nä. Ca ŋä report. Ca ŋä report ɛ ja̱a̱ŋ. Ca ŋä report ɛ kɛn useless people. Yɛn i̱ bia ŋä luäŋ, cia ŋä bi luäŋ. Cia rɔ ri̱t ni kɛ wat ca bɛ yiɛɛr ɛ bi nyɔk. So jɛ ruac lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä rɔɔdä ku ga̱r raar. Jiɔ kɔn diaal ɣöö ko̱r jaath thi̱n. Ɛn täämɛ ruac thokdan ɛ tin kɔn ca juɔc kɛ niɛw niɛw. Ga̱r ya kɔɔriɛn. Tin kɔn ci wä kä wa̱a̱t tämɛ ala wä la yɔ̱k kɛ yɔ̱k yɔ̱k ma thuri mi na la wa wan kɛ jɛ kɛ yɔ̱k nɛnɛ dee lep kɛ lo̱k kɛ la̱k ca kɛ luäŋ kɛ la̱k ciɛ ma duɔ̱r cɛ bɛy. A la̱r yɛn i̱ gɔaa kɛ lep diɛn ɛmɛ cɛ puɔ̱w dhuaar mi cɔal kɛ dhuaar mi cɔal a kuɛ tuɔ̱n ni wi̱i̱ yɛn kä pat dɔɔc ciɛ ma cɛ bap kɛ lep dɛn ja̱ŋ ciɛ ma lep jäŋä. Lep jäŋ gula lep yam. Ja̱a̱ŋ gul kɛ tɛɛ lɛp ɛ jɛn jɔc kɛ puc ɣöö kɛ lët. Kɛ ley. Ciɛ ma lɛpdiɛn wa cɛ car wa cɛ la̱t kä cɛ muec kɛ dhɔlɔt. Lɛpdiɛn wa cɛ car cɛ muec kɛ dhɔlɔt ciɛ ma ja̱a̱ŋ. Division 20 biba. La̱rä jɛ biba. Division 20 biba. Ca kɔn muec kɛ di baba ndaŋ dhiec ca ɣaar. Kɔn Division 20 kä social media. Biba. So jɛn la̱rä yɛn ɛmɔ bä rɔɔdɛ ga̱r raar ciɛ tɛth lɔc mi a ta̱thi̱n kä tɛth lɔcdä ni ɔ Kuoth Nhial. Bä to̱k dɔl an bä to̱k dɔl. Tɛ lɔcdɛ kɛ Kuoth ɛmɛ te nhial Kuoth in ca raan. Cikɛ report dee ca Bor Cäär naŋ. Cäŋ ya kulɛ naŋ a Bor Cäär tin yɛ kulɛ dap kɛ ŋun. Bor Cäär ci nɛy rol i̱ ɣöö jɛn tɛm mi derɛ nyɔk läni. Kɔn yɛmɛ pen ko̱rɛ ci ɛ duŋ kä ɣöö ɛ thilɛ Bor Cäär. Tɛm mi lat kɛ ni ŋäc yɛn ani gɔaa jɛn kuɛɛrɛ yan yɛ walɛ ku yɛn a wä köpɛ. A yäŋ cia ku naŋ Malual Ciöt ba Malual Ciöt la ba wä ɣaar thi̱n. Bi nɛ yɛ wä jiɛ thi̱n. Bi nɛ yɛ wä jiɛ kä Malual Ciöt. Bor Ciöt lo̱ŋ nɛy ni ɣöö dee ri̱ŋ dee rɔ wä rol jan. Lakin nɔŋ cia rial kä ɣöö bɛ yɛ wä dap gaat kam lɛɛrɔ. Ciɛ jɛn. Dɔ̱ŋ bɛ tuɔ̱k ni kun kɛ ŋun ni kun diaal kɔn. Kɛ ɣöö jɛn tämɛ ba yio̱o̱kun ba kɛ wä rep yɛn ti diaal kɔn ca yɛ bi la kam fake money ɛ jugwal wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ mec kɛlɛ wiak kapä kɛ kam lɛɛrɔ. Duel diaal kɔn ca cuath kɛn ciënɛ di diaal kɔn ca duel kɛn cuath kä wal ga wal bia tɔt Bor. Believe you me. Duel kɔn ca tɛth kɛn kɛn ca lan kɛ dhi̱n kiö te ca moc ni kɛ ŋa̱t kä ca bil yɛn kɛ duel ti. Kɛ kɛn duel kun jɛ rieth ɔn cuath kɛn cieŋ kun banɛ wä nööri Bor. Wä kɔn nööri Bor. Banɛ wä nööri Bor ala wä jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ kɛ walɛ nɛy ti kɔn bi tɔ̱ rɛy pi̱i̱ni rɛy gueekni kɛ kɛn bikɛ wä ni kä liap. Kɛ mi̱eth ga̱a̱nyɛ tɔ. Ci wä liap. Banɛ wä Bor. So jɛn ɛn an lar yɛ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar ŋuɔ̱dɛ kɛ mi. Wä mi wa mäc wä dol a ba kä lath gua̱a̱k kɛ report in di̱i̱t ba bä raar run kä bi̱i̱ ba bä lar yɛ. Ba bä lar yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pek gua̱a̱th ɛn diɛn kuak diaal ɛ kɔn ɛ ci ben kä diaal. Ruac in ca lat ɛ kɛn ka̱n kɛ duɔ̱ŋ kɛ kueny kɛ mäc. Bi lɔni ɣöö thilɛ ŋa̱t kä mi ca lat ɛ walɛ. Hi sis, hi. Hi. Ci ner kɛ mal mi gɔaa lɔŋ kui̱n mal mi di̱i̱t ka̱n kɛ luäŋ amä kuany kɛ kɛ mäni ɛn tämɛ. Ala ɣöö thɔr duŋ ti̱i̱t kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ba kulɛ ruɔl run ba kɔn kulɛ ka̱m report. Puɔ̱ny dhɔaar mi cɔal kɛ Biɛl Kɛy ala Akobo Green Town. Wecda mi di̱i̱t. Akobo ala Green Town. Ayo. Cuɔp wurɛ mi wurɛ nanɛ tekɛ wi̱cɛ pat pat adan cuɔp dɛ rɛydɛ. Bɛ gɔn pi̱w. Bɛ jɛ kä bɛ ja̱a̱ny. Ɛ UK. Ɛ London lɔ kä dhɔr naŋ. Ɛ London diɛn. Ɛ London diɛn. Thank you so much, guys. Ba raar kɛ wä jiɔni yɛ wä jɛn jaŋa kɔ bä te raar nɔ mi na liɛp ni jɛ. Kɛn tɛmɛ ŋuɔdɛ kɛ mi kuɛ continue. Riɛm na palan. Yɛn ji̱ pal diaal ti kɔn ta pal la ŋän ca pal thɔl. Jɛ la yɛn anɛn te la ba raar la kɔn ŋuiŋ ni ŋän. Kä ci Yecu Kritho wä lar wä ji̱n mi ci kä juɔc. A jɛn mi ci kä juɔc. A jɛn riɛm ni palu. Cu tok dɔl kä cu räw. Lakin cɛ nyanä. Yɛn ciɛ mari diaal cä duth räwa. Kɛ ɣöö mi nanɛ te wanɛ mɔ mi duŋ di̱i̱t mi la tɛn kɛ kuɛl mi ciek kɛ min di̱i̱t la Kuoth a wä ŋun. Min di̱i̱t nanɛ la nɛ ya wä liɛr ɛ dhok kɔn nɛ tin guɛy kɛ wät ba nɛ liɛr ɛ ciw. Kä la nɛ ya wä liɛr ɛ dhok ciɛ ma la tiam la tiam ta̱a̱dɛ ŋä. Rɛp a palun. Kuɛ continue kɛ pal a kuatɛ räwa. Biba. Ɛn banɛ lɛ jiɛ. Kuoth malä puɔth gaat Nuäär diaal gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Okay, mi cɛ dee pa̱t wee yɛ duun dhɔran kä Unity State. La wä duɔ̱ɔ̱r tin cɛn ca la ɣa̱c. Gua̱n ni kɛ diaal ni mɛ ca mɛ pan ca nɛn ɛ kɛn. Dhɔran kä Unity State. Nyin kɛ diaal ni te mɛ gua̱n ni kɛ diaal cɛ rɔɔdɛ jiɛ yinɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ wee jɛn ɛ tɛkɛ dee mi ci dee jiɛɛn. Tɛkɛ dee mi ci dee wee kac raar rɛy lɔɔkä mi ca kulɛ ga̱a̱r rɛy ga̱a̱kɛ ni kɛ rɛy la. Tɛkɛ dee mi ca dee gua̱a̱th kä ti te rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn ni bikɛ wäkä min tekä Bentiu. Min tekä Bentiu. Jɛn cɛ luɛk. An riɛm na palan. Kɛ ɣöö mi gɔaa na lat kɛ gaat kɔn. Mëë lar yɛ. Kä la nɛ ya lär yɛ ni ciaŋ kɔn i̱ diaal kɔn ŋäc nɛ yɛ gɔaa ɣöö ko̱r mi ca gui̱r ji̱ kɛ gɔaa ni jɛn. Ko̱r nɛ mɛ te kɔn thi̱n ciɛ competition. Nɛ mɛ mi ci kɔn cuɔp mi ci pekdan cɛ tekdan kɛɛliw cɛ ka̱n. Canɛ te thi̱n kɛ gua̱a̱m mi bäär kä canɛ cuuc canɛ dap gaat. Go̱rkɛ jɛ pucɛ kɛn wuni ɣöö ba rɔ thöp kä kɛn ba thuk. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱rä yɛn diaal läär ɛ ɣöö mi te rɛy dhɔaaran tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ci tension cɛ la ɣa̱c kɛn itin kä gua̱thni kiɛn diaal wec kɛn rɔɔdiɛn inɛ gaat köör cikɛ ŋɛɛny. Okay. Gaat köör cikɛ ŋɛɛny. Gua̱th te bɛ ruɔm thi̱n ɛ Warap ɛmɛ guɛy jɛ ɛn dhɔr ɛnan ɛ wa biɛk piɛk ɛ ɣɔk kɛ kɛ nuur. Guɛy jɛ bi gaat köör ɛ cua. Mi luɔni ɣöö bi ŋuani ni mi ca lät kä rɛy lɔkä kɛn. Bi ŋuani mi ca lät kä rɛy lɔkä kɛ jɛn cuath kɛ ni caarä kɛn. Kɛn kɛ wä geekni cuath kɛ ni caarä kɛn rɛk ti kɔn te rɛy caarä. So jɛn ɛn lar yɛ ɣöö mi te rɛy dhɔaaran kä Unity State mëë ca tuɔɔk pan kueer gua̱ndɔɔŋ. Ala kueer ŋuɔ̱n ɛmɛ jɛn gua̱a̱th jiɛc kɔn thi̱n kueer lat jɔ̱ɔ̱r. A jɛn kueer ɛn lat jɔ̱ɔ̱r ɛmɛ jiɛc na thi̱n dhɔr ɛ dap kɛ nyɛ guɛc thi̱n. Jɛn ɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n pan cärkɛ mëë tuɔɔk thar bikä. Kän tämɛ rɔy thokdanɛ. Cɛ te nhial ɛlɔ. Anytime soon dee kɔn mi di̱i̱t dee kɔn ɛ liŋ mi dee tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Unity State. La̱thni wi̱c jan ɛ gua̱n te diaal ɛ tɔ̱ kä bi Kuoth malä bɛ kɔn diaal gaŋ. A bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar täämɛ kä banɛ lɛ jiɛ ŋotdɛ kɛ mi bä yɛ nyɔk kɛ mi nöŋä yɛ tin kɔn ɛn la full update ba ka̱m raar cieŋ mi wɛ wa run kä yɛ. Yɛn ɛ kɔn guɔ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ Kuoth malä kuɔ te kɛɛl kɛ yɛ Division 20 biba. Luaŋnɛ. Luaŋnɛ mi ki̱n ŋä cop com ŋä. Okay. Rui̱ kɛ kä ŋuan kä tɛkɛ ti buɔ̱m tɛkɛ thiec ni da̱ŋ diɔ̱k ti ca thiec mi nan. Thiec jiɔ mi nan ji̱ ram mi nan thiec ŋä kä social media thiec jiɔ bä ji̱ loc kä ci nɛn a di ni ci ŋä nyɔk kɛ mi ci ŋä inbox ci ŋä jiɔ meri cu thiec mi nan pä ruëëc. Ya thiec nan thiec kɛ duŋ, lat nan a lät kɛ kɔn kä social media. Ci ŋä thiec wee jɛn puɔ̱nydɛ. Internet tɛkɛ jɔw mi ci liŋ. Tɛ jɔw mi cia liŋ a wee tɛkɛ yio̱w ti wee kä ɣa̱c wee kä yio̱w ti wee kä White Army. So kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ thilɛ ɣɔw mi cɔal ɣa̱c wee kɛnɛ White Army. Okay. Ɛ duun nanɛ nɔmɔ kɔn diaal. Ɛ jɛ lat danɛ kɛɛl ɔ. Thiec nanɛ cia thiec lanɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ lat tekɛ kɔn i̱ wän. Thilɛ ŋa̱t kä a jɛn a kɛn i̱ te kɛɛl a lat kɛ nyin kiɛn kɛɛl. So jɛ ruac nan dee go̱r dee cup kä ji̱ nɔmɔ ji̱ ram nan ciŋ a thiec. Ɣöö mi wi̱i̱ yio̱k wi̱i̱ kɛ wä ja̱. Sorry bä i̱ yɔt kä mi wi̱i̱ yio̱k mi wi̱i̱ kɛ wä ja̱. Wä kɛ ni a gua̱a̱ kɛɛl. Ŋäni banɛ lɛ jɛ. Bye for now.